أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بعد ولنا تكتكان شايا أن نبلا موسى مقدما فالتو علي أتللا كيساتو كنو دو أن نبلا موسى mbala kisato mba fulale ngamura kan atabanno la fula bawo alqur'ano fa anabla musa la kuma ya dante alqur'ano kono fo rasul sallallahu alaihi wasallam ako firawna ni ako alqur'ano la fita kala comme firawna ni musa la histoire doron wala la fita folaje telma ya firawna ni musa la histoire ya dante alqur'ano kono nyame woto hani sain toujours be continue kan kado man dim faaliye jeleto bawo mbaka ca kam fonnata na futa dinkirama Allah taala Musa kilije akaye ko Musa akaye ko ndelmo Allah taala ti akaye ko be kilale yeta firawna kan yeta yafa ko man sata kerin fonta Allah taala firawna annabla Musa Allah taala dani men no dinkirato kataba ke wala munyinda akaye ko Allah taala akaye ko mbadin ke be jenatle harunati akaye ko isiwo ke nyemmoti mome yalon ko aben sembentu yandila nin futata firawna ma ninga ko momen fodora o safo ko toñale mo bawo haruna tel non fana senatante newti musa nen wala senal ala senal daso sababu tam men ngaw faliyele ala o denane ma ay kenyam momen da ya sika ya duma da kono o firawna jawo wotuma abe kulula wala bulo kono allah taala ko anabla musa ko akaye ko akaye yendani menna akaye ko ngakele akaye ko fango baadi wonatle mo harunati ngafana ke annabi moti ngake kilati inatele bitale ta firawna kan nali fota firawna misraj nali fota tama ala faye ko aka fanke menta mankati tele moti bawo firawna misra ka fo misran ko yele ko aka foyelo ko mona fontele ndalati ba ala faye ko manke allah taala tinte allah taala tele mo aloti atani misran ko lumu be ani israelion mol men yalon ko be balore misra kono wolu lala ibe munta allah taala la jongalati ha sai annabla musa nga ko motar yandi do mandi bawo wato tina dira naka foka kanyin ka ko be fo koma anyanna fola nyamen nyama barum dun sa na fada dandanta an wolu faliye al shafa amno nyamen nyama bawo alqur'ano ni ba karanka wato wati ikasela anabla musa la kisato la kan ani firawna la kisato toujours alqur'ano ba danten na doro yo kumo men be fota jani kumo me so men be kata jani ko be bulala wol be noma wato ti nation ka be dundi firawna anabla musa shayin abotanan madiana natle mo ordon banko ta anabla shaibu ya anato silo kan abe shayo kan kata misra aw silandim ba allah taala na ta kili silo kan akaya ko musa nge kile yeta fo firawna ka fa ko ndela mo alata manke alati musa akaya ko ntede lafita men na wala mum badin kewbe je natle mo harunati yo ke na ministati allah taala kay ngo kele wolunna kacha danta wala to sai musa na ta futa misra ko afutata misra ko no atabota nanni se kan dole la dende kili ngole bala anala fudunni wa safu ko nishi kantala la fudo katara nyama ala odo ko soti oda anu awoma anu wala futata kabirani haruna futata inata futa firawna la mansa bunda hani bibi la ko men misalo ngata bi ko men bi mol fangolla bi ni tate ko be futala banko president me tebita dunna wala kan ayatara relation mantarete bulu pour te dunno kan nyama adu nama appointment fanata wala mo rendez-vous nama rendez-vous ta ode ika wati jannata musa natana na fota firawna la bundato molu men ni yalon ko be senari itul be jigirin ko molu men be senari ani molu men ni yalon ko na fulu tiyellemu ani men ni yalon ko place ba tiyellemu wolu fonglo be firawna nyini kan suto nintiloy bu ka soto no kaje ate musa na ate be nori nyama ni sikantala ko ali amira doron atani sikanta ma ani sikanta ma anala oni sikanta para wala ma anala odendi aba ko kilimo anala wodoko kilimo adoma haruna oba noma akata lafita ka firawna ja ka sulata firawna fangolela
ama foko directeur ama foko ministre ama foko secrétaire général ako ama foko permanent secretary ako fo firawna fawata la fita kawleji ha kabira fata firawna la bundato wodin kirato ko men keta to siata bake annabla Musa meta din kira firawna la bundato janna firawna je bawo kabira kala fita firawna la jela woliya men ka firawna kanta woliya mutal doron ko Musa mu nyama to ti bawa be nori nyama Musa fa wolu la ka fo ko tibita firawna la jela Musa be nori nyama o dunno firawna la sokon o bunkantala wol nata Musa e ka to le jele ikamu da ko men nyama to nako ya dum sulata firawna la ni kay ko sulata men na fonye aka fo ele hanin sulata firawna famala bawo Allah taala kayele ko tayata fo firawna yeta fay ko amanke ala tintela mo alot ibe woleto ibe Musa to le jele la dato je gaddol ba to le jele la ni secrétaire mem kilaki mem funtita ol fana katare be Musa to le jele la ni ko alkamu ne jele ja ikaye ko ñin ñamato le akata fana la fita ka firawna le je yo jelole keje tariki to liya fa ñama annabla Musa kabira furata firawna la bundato jannin abe asoto no la foka jum firawna kan ikaye karim wan anin nani ke bundato jele sanji fula ya to le jele iba to le jele lay ba ñamato mutala akoy ñamam made adum manke toleti adum man sula mo kotela kumo men benda nyanna la nga fo firawna le yenki atala ka ya to le jele je o jelo yo leke yo jelo leke office lu kono bureau lu kono jelo dunda bureau be kono ko ñamato dole be dato e kaka la fitam firawna fa le jela yo kumo le fo yo wala kumo fo futata firawna fa la bum kon firawna fa be damen to sa fo kumo nyin nata futaje firawna ko kal kamune jele ako almeta nyi jelolal de alkamune jela la fa nyeba ikaye ko nyamato le be nyamato dole be dato wala kala fite jela ako baral meta nyi jelolal sayin sanji fulal be ni ku kilmo jele ka ako ko al nyamato samanan dul fanale na jele do mandimba sayin Allah taala wato sindi wato menna Musa ani firawna nyabe kala naniti kumo men Allah taala Musa ki menna sayin ay opportunity soto la pour kata o fo firawna fon ko al silo bulay ye silo bulay wala nyama bari ye silo bulay nyama amanke nyinti ka ko mo kende de ya ye silo bulay la ka ko nyama to le munafuta ta jele fen wala mu nafuta ta fo firawna fana anala mo men bala bu ko no je isi Musa sa jele isi jela la nyama ha itul malon ko Musa la ke sete tul ni la man sabet tabe Musa nata dum adunta firawna ka afutata firawna kaye ko Musa akaye la idante ko akaye ko firawna akaye ko ntela mu Musa ti akaye tele Musa ti akaye Musa me yalon ko nka mba nyino la malon abe damen to fa fata la fa man fa menga mo fa ke jang fa borta akaye ntelam annabla Musa bi mun fola firawna alqur'ano ko ako Musa men dante akaye ko halaka illa anta zakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakisha akaye ko firawna akaye ko mun fonte inde senandila ba nga silota ndila kata Allah taala kan yesilan Allah taala nya akaye ko firawna akaye Musa akaye ko Musa men yalon ka fa be mbulu jam adindimma fana ramo fa borta jatata akaye fo Musa ande Musa akaye o Musa me ka fata akaye entelam lawana akaye ko Musa alquran o be wala dante ka akaye ko alam rabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinina wa fa'alta falataka allati fa'alta wa anta min alkafirin Musa manso ameso so de akaye ko Musa firawna la kumola munyindi akaye Musa akaye fo ntille me kulu naso kono jam yenna kondo ni sima woni dasa mo do fo menda iwo mendin ko la inata nana e wati jambake mfejam inata nana kuja ubado ke jam kuja o me yake wala mu mo fati ita dum otumo mo kafirolati atondile Musa man balam akaya ko ngo bere ko ne akaya ko ngamo fa menke wotumo mo kafirolati bar Allah taala nata nana kandole dinna adum ngamo men fana fa akaya ko mantaw
akaye sayin allahu taala waɗen ki kannan firawna ako manke alati ata allahu taala lemo aloti ngate kilim bato firawna ɓe musa ñinin kaka aka faye ko ma rabbul alamin aka faye dafenlu ɓe mario mu jumalati musa kaye ko rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma in kuntum muqinina akaye ko sam fata warulo mario anin banku fata warulo mario anin dafewol men be sawnin banko tema nin ayataran ka kumo men faali nin ayataral be dankene yala wala mu toñata al son tale manso firawna ko anin mol men be sira ala masakan ko to sila la ko alman kila moy alma alla kila moy men fo musa ya ñamuru faŋolu kan jamamolu kan ako qala rabbukum wa rabbu abaikum al awwalina akala o jamamole ko ako kon kalo men na kumo foten wala mal fañol mariol ti ani wala mal tol mariol ti anali fañol mari al fañol men yalon koy tambita al fa fololu wala fana mario mu manso menti ko manso la kumo la fali ata firawna ako ala jama mole ko ako ko toña ako ko ben men jele ka dato ko nyama to le muy kaman kende ko to le wala ako to nyala mu yara fam alqur'ano be wala dante ka ata firawna fana murtaw ko mole ka ako inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun ako ko kila me ya kiyali kam alla nyin kila to nyama to le mu musa akoye ko nte ñamamma de akoye ñamamma nkamman so men na kumo faali rabbul masriki wal maghribi wa ma baynahuma in kuntum ta'qiluna akoye tili bo mario nin tili jo mario anin dafewol men be tilo bo dinkira nin aboye dinkira tema akoye kon ko man so la kumo faali nin ayata ranka kumo men faali naali kala moy nin hakkilo la mal firawna ko musa ko akaye ko la illam tantahi akaye musa ni me fonyo kanyum ko momen fo jante ka fo ko man sa ko tele be kere men ninte firawna man kilen la aj'alannaka min al masjunina akaye ko mbedun la kaso ko mbe sorana barinu kabir musa ko kabira futata kabir silo yelaye adunta firawna kaye firawna tara sirin ala sani siram ba kono firawna ya famuta komen allahu taala molu men ba kartanta wala be yamuta komen allahu taala kabir musa futata abe firawna la ko do andi la dinkira mento ate ya singole wulindi aya wole tu e firawna la o pilian bakan a singole lo ka o sinnore ani sikanta singoni kabira o ke dinkira mento e firawna ko dinkira la to ko akoto nyaato nyaali ka fo ko cewni mu nyama tolde akoy nyama to fam atimbar wala mu nyi ane musa nyo sabanyine la ako musa ko bari musa ni me fonyo akaya ko ni me fonyo nyinne kanyum ko momen fonye ka fo man sa ko tele be kere men nte firawna mankilin akaya ko nyo sabo fon ni manke nyo sabanyoti akaya mbe soro na la ita kaso ko no ko moy ba musa kay ko akaya wori foni hanni a taran nin dalilo nata dalili ko yo ngotan dalla akaya ko hani wonya wonye ben soro na la ba firawna kay ko dalilo men be bulula dalilo ke ba dalilo men bembulu otandin na jam e ko dinkirato anabla musa allah taala kay ko fa alqa asahu fa hiya subhanun mubin anabla musa la do ko jaro men babulu anata wole fa firawna la o bumba kono o jama men be siri be muruli firawna la musa nata la do ko jaro le fayje kabira ya fay nata ja kata ninki nankoti iko dinkirato kabiri sanj do ko nyinketa ninki nankoti o dinkirato ko men ketaje o siyata le bawo ko gaddo men beje molu kidita kabila kata sati molu kidita molu be ko be funtila dala sinya kilin iko momen fata je ka siyata mo keme fulata tariki to liya safa nyam firawna fa mambori bari firawna fa silanda asilanda fa kono ya bay akono ya bay tilitan nani akono be borkan akono mallo adu firawna dun allah taala ne momen kay firawna katara sirinne abukata kamoto fotilitan nani adu luwonu tura mero moy ka wala fa akilina ka be do ma ya bam yalon konko mati no man ta kamoto allah taala jata kendani ne momen di firawna la aya di momen nanyum dunya kono o man shiat
bari hani wo ñamo ña ama allahu taala la nemo ama jayide ata firawna be je kabiri wo keta wo jama molu kidita seyinta ñola molu be ko be funtila ñola dara dinkira kilim mo kema fula fata je firawna fa ko no ya baytil tan nani ha bawo do ko jaro ya wala keta sati ate firawna be mune fola Musa akaye ko Musa akaye ko ya Musa aji itana litukrijana min ardina bi sihrika falanatiyannaka bi sihrin mislihi faj'al baynana wa baynaka maw'idan la nuklifu nahnu wala anta akaye ko Musa akaye ko ini itata korte wala karannan kamma ila fitam fundindilam fangol la banko kam ila korte wala la akaye barin be korte tili kilele kam manam akaye ko wolle korte wono to firawna ti ita Musa ti akaye ko ni sayembe menkela nga komba sayni ni nga komba sayni akaye ko nga lungo fo wato fo wato me yalon ko lungo men nan tolta bayla duta fanata bayla ngawo fo Musa ko akoye ko sayembe mbolu kala lungo menti alinga ke salilungoti maw edukum yawmu zina akoy alinga ke salilungoti bawo salilungo mol bele ka ben ibuka foko karta la karla wala karta kun ko to mo bele ka ben woto akoy alinga ke salilungoti ada alinga ke woli ha watoti bawo woli ha wato mo buka ko nyama nyinje la le dibiri mo bele nyaabe nyol ha ya ke wala nyama firawna ala molu kili ala korte ti balu kili ako korte tele ko alina be kombale kala sayinga wato nyinga fole mba kala sallungolati bawo Musa tata korte wala karannan ala fitala puru ala korte ma ya karan fasi misran ko lu fasi wolu bonde misra ko no jang na jonglu mutol menuti to le se nyim banko kanja ha Ibrahim fo misra korte telu be kafu nyoma akurin faylalu na afon alunna façon ya be kafu nyoma na kabiri be kafu nyoma na wodin kirato tariki telu ya fo nyama ikaye korte ti wuli killing ay wala kafu nyoma korte telu menni yalon ko katara ni santa sata woluto menni yalon ko lonna futari balle muti korte o kono ay wala kafu nyoma wuli killing say wolle ni Musa mina ko mbakela say misra bebe benni sallungo li hawato be benta kabiri be benta o dinkirato annabla Musa ibe janni ye korte telefonali ye la londo fondinni ko firawana ele ko ye firawna nyinin kala folo ikaye firawna ikaye ko bawo yenkiline ko nganana londo do kundi mona ninga londo do kundi dum nin kanyeta muna fo iben jolale ba inna lana la adran ikaya ko muna fo iben jolale firawna ko ha akoy ko mbali jolale wa innakum lamnal mukarrabina akoy ko nali kanyeta doron mbal tolle kelan insute nanyo baluti annabla Musa be kuma kan alqur'ano ba fo ka qala waylakum لا تفتروا على الله الكذب فيسحتكم بعذاب وقد كذب من افترى akoyko Allah yankan kato nalla bala fa fele alkana fani ala Allah ta'ala mu man sakilinati ha nin Allah ta'ala le fani Allah ta'ala sina yankan kato lalikan adu mo fele mo me yalon kala jiko beti nyata mo me yalon kay fani adinde Allah ta'ala kabira annabla Musa ni alquran ayo fo woyatara misra korte telu be benta ala nyin korte lonna balu be benta kabir Musa nyin kumo fo nyin kumo nyin ida malu ko nyoy ko ko nyin kewo ka kumo kamo men foten nyin nin kuma kan ken sawlu man kilinde aka kumo men foten nyin mo ala kumo let sai da malle nyoje kabiri da malle nyoje ida malu nata nana kawali Musa la koto bawo kabir Musa ala la kumo nyimfo jama bebe bending molu soto taw korte tilu fonglu kono je wodin kirato wolu fonglu sonta nyinna ko Musa ka kumo nyimmen foten nyimman ke adama din kumati ala la kumo mo nyimte sayen wonyo ye nyoje din kiramento ye nyo sabajele to alqur'ano ka fole la ko
fatanaza'u amrahum bainahum wa asarru najwa kabiri benta ibe ñokullo ñoyala sayi mina korte jumalle kela mina korte façon jumalle kela pour annabla Musa insha no ñama do dinkirato Musa ñin kumo men foten dolu ko Musa ka ñin kumo men foten ñim manke mo kumata ala kumo la mu ñindi ñin kumo sembo wara batal ha bari no Allah taala mo men da kunna ku yakam awodo da kunna ku yala kam mo bu ko kunna diano ibeje sai ifankata ñinna inin Musa mina ko mbale kala korte tiyolu iko sai Musa ikayetele ite la korte o ke folo ni la korte o ke ndol fo nasinantake Musa ko e hani ako yatul le baltal kala folo nali yali take nte nantake kabiri menela korte ol fayla ye kalila mansola natla mo firawunati bawo wolu lalati li wala mutakomela aloti iko bi izzati firawna inna lanahnu ghalibuna kabiri yo fo dinkira men to firawna faka muyi iko ngankali firawna la mansala sembola iko tolu korte tiolu iko tolle be nyim komba kanyela kabiri yo fo da men to tolewo faka muyi ha alqur'ano badante kan misra korte tiolu ako ja'u bi sihrin azimin wa saharu ayunan nasi fastarhabuhum yemolu ni korte wol nata korte wol men yalon koy warata yemolu nya korte balu fayje fomolu silanda wodin kirato fo annabla Musa fa silanda bawo Musa ka do ko men fay aka ke sati ni korte tiolu fanalu ka do ko lu fayle ikake sati yela tafolu fay dolu keta sati dolu keta jatoluti dolu keta sololuti fen sangara ning atara Musa mirano wodin kirato o korte teli o be fundindi o jamaate male sai Musa dun dalili kile wala bata bulu wala mu doko nyin ka faya ke sati sa nyaabe jato lawlu be lori anyabe solo lawlu be lori alin sumni subu jarinte balu be lori alin sa façon abe miliki malaki law jama kon ata dun ala doko bina kala sakilinati wodin kirata silanda Allah taala kay ko Musa kana silang Allah taala ko awhayna ila Musa an alqiya saka fa iza hiya talqaf ma yafikuna bar kabira annabla Musa Allah taala kay ko sayin akay fanala do ko fay wato sitale akay nyim fani antonu yela fani abe fayle akay alka nyim be jeta be mu fani alati Musa annabla Musa kay la do ko fay kabira annabla Musa la do ko ba kun kilo kabira o fay luo tema o do ko nyim woketa ninkinan koti kabira keta ninkinan koti itolla salu ni million wala yesa façon fundinda ni o jatol ni o sololu annabla Musa la o sa kilimo ay wala be kunu kabira be kunu fa banta annabla Musa ay sañi muta damenta keta bu do ko jarote aya chafu wodin kirato kabiro woketa dinkira mento jama be kijo tinya tita ha firawna fo be damento sayin al ajifo futa barno Allah taala mo men da kafiri akam o mu kafiro le to doron ye ko kurun nin fay ye ko kurun din ka nyakoto abuka no Allah taala bawo Allah taala ma da ko nadi akam rano manso bar firawna la korte tiolo iko wadin kirato korte tiolo ye kabiri Musa wo ke damento korte tiolo ye fay banko to wala to be sujidita fa ulkiya saharatu sajidina yani be korte tiolo be fay banko to wala to be sujidita Allah taala iko sayen tolu lata Musa la alo lata ko wala mo aloti firawna ete manke alate odin kirato ata firawna bala nyin korte to la be wulu jabila munela akoy ko fodi altol be to wandila Musa male waya tarante man autorisation di alla folo manante man dunyal ma folo ka faale ko alto wandi Musa ma aliyeto wandi Musa ma woto ali kudita ali wala de dankamma Musa le mali lak al karamoti ali kudeta le de dankamma pour kam na man sayato akoy baral balon nare ntani Musa mome yalon ko menna yankan kato koleata ali balon nale minali sitila le minali kuto sitila e tamare julu bala kali yankan kati nya jawola faali fa numbal bele faala korte tielu ko firawna ko ikaya ko fir'auna ikaya ko la daira alqur'anu be wala fokan ikaya ko la daira ikaya ko niyen dolu fa walla niyen dolu siti yiro bale yankan kati nya jawala fon fata ikaya o man tol tora bawo inna ma takiri haji li hayata dunya ikaya ko tabe ku keno la dinkiramento o mun dunya doronnati
ikaya sayin dollata allahu taala lela allahu taala me yalon ko atala mu nemo dilate alkiyama loluma atala mu yangan kato dilate alkiyama loluma lata o man solala ha firawna ko odin kirato molu men yalon ko ifan ke banta i kafir yala kono a fele nyin so manda iketa kunna dioti iketa sede furewti firawna o korte tiyolo o korte ti wuli kilimo aya beele kanata fa banta ha hawol be fa wala to bawo munanti na wulu ko to wondita musa wol be farin ko la say on lam kafir bat ibeje say israelolu menu lata annabilahi musa la wolbe musa la jama kono ibeje wo alhaalo le ñama ibeje say ibe mira kanne imina mune dabar côté de dala annabilahi musa la koto bawo ala jama fana be siya kan ñama ala jama ka siya wala ñama ibeje yo chomen keje allah taala anata nana al bala jinni misran ko lukan ay al bala folo men jindi misran ko lukan ay sanji jaay wala jindi kan sanji buka ke domor fem buka soto fengolu be jata konko dunta banko kan kole ya keta sanji buka na be jakalita inata itole misran ko inata kabiri futata musa ma ikaya ko musa ikaya ko allah ila alo daninye ni ila alo daninye ninni jabota nasena fengolu i falinota fo nga domoro sotono ikaya belaleta itla allah taala la annabi musa bulo wulinde allah taala nata nana o sanjija o albala nyanata o bo misran ko lukan kabira o bo kan i manson kala musa yela hidotina ibeje allah taala e albala fulanjaw jindi kan alquran wala kumolon ka wala dantete allah taala nata nana albala fulanjaw men jindi misran ko lukan wala mo tufano wa moti ibe dinkirato jebe koto jebe dundi bungol kono kana fo laranol kan kadum dinkira jebe dinkiral be muta ha atufano wa mo inundation misran ko be jakalita nyinji dum mota baluno la nyinji kono itata dawo dara ni jelebe dinkiralu beto hani buke ni jino jebulo ani amo jemu nemote awo façon wonte awo façon manke nemote o mu albalalet allah taala wala jindi misran ko luka kabiru wo keta kote ke fana e morta musa kan e kay ko musa e kay la alo daninye ni la alo na tara nyin tu fana wa mo la albalani na wulindin kan e kay ko belale la le meto wondi lema allah taala musa ya bulo wulinde allah taala akay ko allah taala nyi ala bala bonni nyul kan fo ci to wondi allah taala o tufana wa mo fana jeybe mandi o fana bote kan kabiru o bote kay man sonna la musa nyul mu kafir ballete de ibeje hani shayin allah taala nata nana jarabi ko tele kan wala mu albalati allah taala nata nana kunti wolle jindina kabiru yeseno ke ila sene fengolu be nyinyata wo sene fengolu nyinyata sai be jigirin ka fo nyinango kay mbele be soto kala kuntingolu jitana wolu natana na wole be do mo kaban fere ha kadin kira be ke kuntingote ay tol fengolu jakalita e murtana musa kan ko teke e kay musa ila alo daninye annabi musa amman paside annabi musa ay rahman man sadani bawo allah taala ko akalin dali allah taala ka kam famu le kamma moome yalon ka ma dana tan adama dum manke kilende adama dum ni kayen sobi samena te konso sinindina te konso aka fele ko nyim fana la mo batando siatal bar allah taala dum woko ni ma fa lolu so allah taala ka kam fa o mari le kamma moome yalon ka buka danu lolu ha bawa babulu je la jama bakata ngata ban adama sulala alandi jentolle annabi musa nata ako allah taala akaya kuntingul jarabo bondin kan akaya ko nyin jarabo bondin kan akaya namul ko misalan ko ko be to wondilal kabiru allah taala o kuntingul fanal bondi kan i murtete manso allah taala nata nana jarabi ko tele kan itolle mo folo men mol men yalon ko allah taala o jarabo jindi mol men kan wala mo atondi karanko sa ni mo jama beje ning ayatara mol men yalon ko wulutan to la wulu ko la wol jama babe je ni ko karanko wol famul to wolonna
allahu taala nata nana karankole jindi kan mais kindiri feŋo me ye lon ka katara dendiyo nin kurto bala bari kurto la siti dinkirato aka siya wole to allahu taala nata a kindiri feŋ mesen malem allahu taala abe komi duñoɓe ñame ñama men keke musolu kuŋoto o abe wole ñama ka ke kurto kopoto i ka fole karanko mandinkol ka fole karanko wole na allahu taala nata nana wole jarabo jindi kan kabira o jarabo jindi kan idunta dawo da karanko be bala abal doma la ñama abe doma la wala ñama i jakalita malo be kala ñama mobe be fanga ñala foke bala foto bo ibe wole to niyama nga karanko fa kilim fulala mo bar ni ayatara allahu taala ya jarabi mala jindina mo buka mira ka o fa on kota be fa non ibe o jarabole to ibe o jarabole ni mo jakaloto ye musa inata musa sekre koteke ikay ko nabla musa la alo dani ikay ni allah taala ni ngo wulindinka ikay ko beto ondilal nabla musa man pasa allah taala dani allah taala o jarabo fana bondika hanu o nyawonye manso allah taala nata nana jarabi lulu jandole le kan wala mu totoluti totole nata allah taala nata toto jarabole boy misra kono toto fene ta dinkira beto hani la laran kam dinkiral bebe fari ni ko be singulo la dawo da totole beje hani ko be ni ji la totole be dinkira beto itol fon lu jakalte malo be kala nyame me ni ji no totole bulu ime ni sele no totole bulu e ko musa e ko ikaya ko allah taala ila alo dani ni na ni jarabo de na o bondin kan ikaya tol be to wondilal nabila musa allah taala dani hani wo nyang kabirum jarabo nyimbote kay manson allah taala nata nana jarabi woron jama men jindi kan alqur'ana kulon ko wala faaliye nin ko mba alqur'ana kulo be fola wato te nan sola barin ka faale man nin ka kawte nyame alqur'ana tafsir lalu men yalon ko ya alqur'ano tafsir yalon ne mbedinkirame foka allah taala nata nana yelo fana jarabo jindi kan dinkirabe keta yeloti comme tufano wamo jiyo ka way nyame yelo le nata nana way dinkirabe ha misrankolu jakalte malo be kala ñama no i fawle yalla ne ko firawna ota bonni no le kan inata musa kan ko teke e kaya musa kaya ni yankan kato bonni allah taala dana yankan kato nyim bondin ka kabin allah taala musa ya dani allah taala nata yankan kato bondi kan e han wo nyawanye manso musa musa la molu manso musa nata fo israel ole ko akoyo ko sayin akoyo ko ala labungolu lo nale bungolo ale nyatlindira la kala karsala labungolu kono ha ibe wole to je sayin itol mo dantang misran ko lu mo jama ibe banko kanje adula jongol le muti sayin musa na musa kata be dina kota la wolindila dino me yalon ko abi firawna ma sakunda mina wala busandila ha yalo mo do ko le ibe wole to itol israel ol say musa men fo yo wole ke la bumolu kono e sal dinkiralu keje e ka sali ibe o salole la fo allah taala nata fo musa ko akaya ko say ta akaya ko ni misran kolu akaya ko ni israel am akaya ko al funti misra kono alieta kabiri ko di saye kodi bota misra kono ye ñaatilim bala musa nala moli ye ñaatilim bala natlam israel oluti ye ñaatilim bala la ta kabiri futata bama o ba me yalon ko nun to ka faale kalzum saye ka fo jele num baharul ahmar ya tele tole ka faale baharul ahmar saye nun to ka fo jele num ko kalzum baharul kalzum anabla musa nala molu futata woto kabiri futata badala say misran ko lu firawna nala molu yalon ko musa nala molu say funtitale ibitawo itatale firawna ko ala molu ko akoyo ko musa nala molu ifele tata akoyo ko nyinu lasir jimmatun kaliluna wa inna lakaizuna akoyo ko nyinu jama ilamo manshiya adu yen kam fandi na banko kan jambakela afele bita janni bina dimotulanna alingate noma ngatangi befa itata say musa nala molu futata badala kabiri futata badala say tetambinola koteke ibo jakalole la inata nana kankan hayna firawna nala molu bina kam adun ni taraw badala be bele fala anabla musa dum
allahu taala kayata dinkiramen to wala mo baadati kabira annabilahi musa futata baadala annabilahi musa dunta jiyo kono kabira dunta jiyo kono a murtana a silanda murtana a fontita jiyo kono comme allahu taala la dun kaye ko yeta baadala yetambi sayen addunta jiyo kono kabira dunta jiyo kono a silanta murta hani sayen allahu taala la yamaro wala man nafolo wala wato mansi folo ata musa lafita korontala addunta jiyo kono kote ka a silanta murtana sabanyanke a kaɓe dunna damento ala molu kaye ko ye kaye ko firawna na ala molu haynane kana i kaye tollela kankan haynanante ana ala kurpo molu i kaye ni nata i kaye ɓe mbe falalde musa musa koye ko akoye woɗinkiral to alqur'anoɓe wole dante ka akoye ko kalla innama ya rabbi sayahdini akoye hani akoye ko alkamen mi rawta kela de akoye konte nin allahu taala lemu aɗum allahu taala aten najji ko tiñala allahu taala la ɓen tan kala analtol be mume o allahu taala nata fa annabi musa annabilahi musa e ko akaye musa akaye ɗo ko ñimmen ɓe ɓulu iɓe wole taala ye ɓa kosi ni ɓa kosi aɓe gala godoromol leti na keta godoromol ti ini lamolu ye tambi allah molu tambirin kola woto ali wotumbol nte allahu taala ɓulu nte lalo mbina men kel annabilahi musa anata nana ɗo ala ɗo ala kabaku ɗo ko kilioñi anata nana woleta ay kalzumu bañi kabira ya kosi a keta godoromol ti kabira a keta godoromol ti annabilahi musa nala molu teyta itata ɓa kankundola iɓe loru wo ɓa kankundola sayin firawna nala molu futata baɗala yatara baɓe ñamen ñama godoromol ɓe je firawna la suwo nata firawna kaɓe tambila suwo manso firawna kaɓe tambila firawna fao silanta murta koma a kaɓe tambila kote ka a silanta murta koma ala siñaɗo jibril ya ñori jibril ya ñori wole to ana ala suwa a tambita bakono wala ñama kabira tambita damen to firawna la kele kelal wolu be ɓulatanoma wole to kabiri be ɓulatanoma allahu taala ye tujele fo futata fo ɓa tema kabira futata ɓa tema ɗinkiramen to allahu taala ko jeeyi ko iɓe ñama koto ke ka ñama a kaye ko muriñol ɓe kam ha firawna nala molu jiye natanana ɓulo kosi kunto wole to firawna nala molu musol nin cewol nin dindiŋolu anin keɓalu aɓe mume o anin keɓal nin dindiŋolu ɓe mume o iɓe fata o jiyo kono je iɓe wolum wolum lala nin adamadiŋo fata jiyo kono a furewo katu jiyo dumala buka yanka santo ni aje furewo yankata santo ya koto ke men kammala o fana ɗatita mo men na wole mo firawonati bawo ko firawna iko ni a furewo tu ɗuma tafsir la doli ya men fo iko ni a furewo tu ɗuma na furewo tu ta ɗuma ala mo wolu wolu lala ɓe laariŋala ñamen ñama iba fulala firawna man fa atata dinkira kotelata bawo tol yamuta alalata tarikitiyo dolu ko iko hani ko ni aje allahu taala e firawna furewo aya yankandi santo bawo kabirin ko duta firawna e kalimatu shahadatole fo a kollata mansola mansome yalon ko bani israilolu lata ala musa la alol lata wolela anin bani israilolu lata alo menna koma o kalimatu shahadato men fo iko buñale sabu kammala allahu taala ya furewo aya yankandi santo ha oto ñin kuma fulo be musa balte ala mansola kayrola ha bare kabirin firawna e kalimatu shahadato fo a jiita jiyo kono ako ha saya alon ko sayin sayale sita akol lata musa la alole la anin bani israilol la alo jibril nata kaya ko mona ali ana akaya sanne bet ibitobe to wondila o tambitale ha firawna nala mol be fata o bale kono i fata ba men kono i ka fo jele nun to kalzum bar bi ka jele kili ka fo jeye ko baharul ahmar ha o babe jele hani say musa firawna nala mol be fata jiyo kono musa nala mol be ba kote dola itata futa wulo dinkira dole to i ka fo to ko tiha o wulo tole mo tihati nga faale ko wula do be je i ka faaye ko sina
turi sinaɓe o konkole konkomen o kabaku konkome Musa ni allahu taala diyamuta je wo konko oɓe wulo men kono otole mu sina ati bari kabiri Musa nala molu kabirani firawna takita ñola firawna la molu tuta ba kono ate nala molu kuntita ba kote ɗo ñinna i futata wulo men kono o wulo ka fo woto ele ko tiha o tiha ɓe israila bankole kan bari sina a konko ñimmen anin allahu taala diyamuta je o wulo ɓe misira bankole kan i ka fo jeeye ko sina ha sayen bota woto ma fan sayen ɓe tihale o tiha wulo kono Musa nala molu ɓe wo ɗinkirale to Musa nala molu ɓe je anata fa ala molu kaye ko Musa aj'al lana ilahan kama lahum ilahum ikaye ko Musa ikaye ko ɓawo kabiri i tambita ɓala kote ɗo ñinna yemmol lettara woto wo molu wol fanal ɓe jalambatole la ha ikaye ko Musa ikaye ko alo tarandintol fanali e commen aloɓe ñulubol ñamen ñama sanin bani israel olu men ɓe ño kono wolle kañum kumo faye ani wolu fanal la histoire o ñiɓanoma ñin kaɓa ko ñimmen ɓe kete ñalaten firawna nala moli ñi joya ɗo kundo men ɓe kela ani e ɓuutawo men ɓe kela ani ila idi musolu men ni alon koye ke ɗum ɗin kan ani ye ɗin kewlu men no kanatay o yankan kato ɓe mume o kola itol nata tambi firawna nala molu ɓe fata jiyo kono hani sahibina Musa batandi kande kote ke toli israel olo Musa fango kabila ñoolu ali lamo alquran o ɓadantela ñanin tari ko alin alamo en ɓe wamoyla ñoola sayin anala molu dammalle ɓe ñoolate ate annabilahi Musa nala molu le tambita ɓe tiha wulo kono o tiha wulo kono anata fala molu ko akoyo ka limbatu jang annabilahi Musa natata kaliwale ke wolomo ala batoti anata fere ɗo man ni i ka kañanta ɓanna konowole fe ha zulkada kañanta ɓanna konowole fe atata o konko atata ala o tiltannani batole laje aba ala o tiltannani batole je ata annabilahi Musa ɗum walanne ko Musa toluji soka wara ata annabilahi Musa balo ala batola abalo ala batola je fata annabilahi Musa fango ko qala rabbi arni anzur ilayka akaye ko allahu taala akaye ko jerindi ban laftala ñeje ha allahu taala akaye Musa akaye ko lantarani walakin anzur ila aljabali fa in astakarra makanahu fa sawfa tarani walamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa karra Musa sa'ikan falamma faaka qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin annabilahi Musa abala o tiltannani bato menna ako abola konko men to ako allahu taala akaye ko sahil lafita menna akaye ko allahu taala lafita le yen jeeri ndingete fawoje ɓawo ni diyamuta ɓari meje ɓari sahim ɓe suulari menna wala mum ŋeje allahu taala akaye ko Musa akaye ko na jongo bukan jee noon te allahu taala ñin duniyan kono ali kiyaman na jongolu men ɓen jela wolle mo aljana diŋoluti woɗum mobuka ɗum no aljana e man fa ha akaye woto ten jeenola akaye ɓarin ɗum mina men fole akaye ko konko juɓe akaye ni konko juɓe akaye ko nin konko na sabatinota noto akaye woto salon koye fana ɓen jeenolale allahu taala natanala kum faya kuno ɗole samanan konko kan kabira o ɗuman dilla konko kan konko be katin tawole to annabilahi Musa famo fantan kali tawole to a ketuta kabirin ketoɓoto annabilahi Musa ñakan annabilahi Musa ko allahu taala e sena ɓe allahu taala akaye kon tuɓitema akaye kon tela mum mo foloti momen yalon ka latete allahu taala la masala sembe waroɗa ha annabilahi Musa bota o alo tiltannani batu dinkira to saya murta ala molu kan ti hawlo kon abe kabira murta ala molu kan janna e muru kan ayatara ala molu samiri o mo falastinian doleti o falastinian wole sanode da misra firawna ala molu ila sanoni atana woleta ay wotun kan kabira ay wotun kan ay ke turati kabira ya turama deda ate samiriyo comme atondile jibrilu la tambino wala suwo sinno ay woleta kabira ay wota akawo fay o turani o sani turani kono na o fay o sani tura kono o ka wuri turani ka wuri niya wuri te safo ko dafen kendolam ni o wuri ta ka foyo ko
akoye ko ñine mo alla aloti akoye ko ñine mo Musa faŋola aloti akoye ko Musa la alo al nanama je al nanama ma kam moy bari ñin ɗum al ñaɓala le aɗum al kama kam moy la fana say janne Musa e muruna firawna kala moliyo ko haruna kala moliyo ko akoye ko ntene Musa ndolla alo wonte ñintide ndolla alo mo Allahu taala lete dafeŋol ɓe mario alɓe ñimmen kanten ali foño ñinna alamolu yabatandi janne Musa bina haruna e kuwo beke i manson haruna ma sayin samiri ye filindi i bow tura batole la i bow ali halole la fo Musa batanala o oto dinkirato annabilaye Musa murtana kabira annabilaye Musa murtana a yetare la o ali hala jawole kan o jalambato kabire Musa nata Musa fana o kam fato babawo Allahu taala e tawrato wala luddiyala wotumo ata ɓe wulanalo alabato dinkirato wato men kabira futata alaw tawrata wala lu ayatara ala mulu be o turabatola ay tawrata wala lu ay wolle fay kabira ay wol faya kam fata aka do ma natle mo haruna ta barinke o aka ko malaka ijra aitahum dallu alla tattabi'ani afa asayta amri kala ya ibn umma la takuzi bil hayati inni khashitu an takula farraqta bayna bani israila ata Musa kabira nata ala tawrato wala ñuno ala tawrato kumol be safere yiro men bala ayolu be fay kabira ayolu be fa o kam fato ba a ñapita haruna kam woleto ayo bora muta ayo deta ɗum Musa mose be ma balati ayo bora la muta aya dete ayo saba fankan yo kaye ko akowoye ko ata Musa ko woyo ko akaye ko mbadi akaye munantinna kabiri yeñuli je filite be ñu filibante yala akaye munande man to ñatandila fo ite fana fango ɗum fo man bulanno mala ban fo sayi ite fana ketante nte sokilalati haruna akaye ko koto akaye ko akaye kana sapin kanten akaye ko janniɓe sapilan kan akaye ko ñannale yeññinin ka akaye ko iɓen ɓora mutale ɓa sabala iɓen ɓora mutale ɓa sabala akaye ko ñummolu yente tole muta jang yellan funte muta jang yennin koɓe kañandi jang ngayamalo façon ɓe ke sutonintilo e mansunna lalanna kumola akaye ko sayinte ɓo ɓata ba kono jang ite na yentarawo kono nteni ñimmolunte ntenitelemo anin Allahu taala je ita fana yena hanimanta ñinin ka folo ye sapin kan sayibe jawolle jelendi lan akaye silata menna akaye ko mol kana fo ko ye bani israilolu ye janjandi de ha annabilaye Musa nata nana yam fo ñini haruna bul wodin kiralato kabirin annabilaye haruna kabirin annabilaye haruna yo fo annabilaye Musa nata nana yam fo ñina bulu akaye ko ñin setano mumeo be mumeo akaye ñin Palestine en kendimo aka natele to mu samiriyuti akaye ko atele ñin tura deda atele ñin setano be deda jang atele ñin molu murtindi annabilaye Musa ko ako samiriyo ko akaye ko ma khatibu ka ya samiriyu akaye ko samiriyu akaye yemuna fo ɗum samiriyu be annabilaye Musa jaabi kan kayala basurtu bima lam yabsuru bihi fakabattu kabdatan min asari rasuli fanabattu akaye ko annabilaye Musa akaye ko nte ñaye menje akaye ñimmolu ñaman woleje bawo ñaye menje wole mu jibrilu la suwo sinno akaye ko nte ngawo bankole ta akaye ko ngawole je toluma wole je akaye nte ngawo sinnole ta kabiri ngawo sinnota akaye ngawole fay turañin kono akaye wole ka wuri jeten wole ka turañin mamandi safo fewo men baniyola annabilaye Musa akaye ko anzur ila ilahika allazi jalta alayhi akifan lanuharrikannahu summa lanasfannahu summa lanasfannahu nasfan innama ilahukum Allah akaye ko samiriyu akaye ko ila alojibe yettiloɓe ban alo men bato kan akaya juɓe mba janla ñamen ñama nsinaɓe toñon kon fana akaye ko Allah alo mumenti wolmo Allahu taala ti atalaɓe mansayala ɗum atalaɓe mansayala santo fana anata fo israiloli ko akoye ko ali tuubi fatubu ila barikum faktulu anfusakum zalikum khairul lakum inda barikum ako israiloli ko bawala jama molule moy tolu men tan katanan firawna la moluma
akoye ko al filita ali jalambatole ke jang ali man sakotole batu men Allah taala man kilin adun tama wo kumo to al bulu jang adun haruna men ngatu al kunna jang haruna fana diam taala al mon son ala kumola akoye ko al tubi ala al fansa Allah taala al be men kela albe be wala fala nali be on fala tubi ka al fansa Allah taala ma akoye ko nali al fansa Allah taala Allah taala si tubo mutale wala beta atalto ha ibeje inata nana tubi kabiri tubita annabilahi musa ni haruna anala molu beje o ti hawulo kon ibo wulo kon sa hani sainte imam futa baitul maqdis imam futa o mafolo nkata wala kante ibe o ti hawulo kono kabiri teta kalzumu bala natale mo baharul ahmarti kabiri teta dunta wulo men kono alqur'ano ka fo jele ko ti ha fana mu wuloleti abe israila bankole kan sai ye ñaatili ne binata baytil makaddasi bari man futa woto folo ñin kolu be ke kan woleto ibe woleto annabilahi musa anala molu ibe woti hawulo kono ila alabatula ke taw worowula wolle nata fo musa ko alqur'ano ba fu adante kanya alqur'an suratul bakara wa iz qultum ya musa lan nu'mina laka hatta nara allaha jaharatan fa akajatikum saikatu wa antum tanzuruna summa ba'asnakum la'allakum tashkurun allah ta'ala ba fu alqur'ano kono ako wato men nalka alko musa ko alka musa telalela allah ta'ala la foyentol jerinde allah ta'ala la nga alaje kene ba famoto kabiri yo fo musa natana na o batula tawrawulo anata wolle mutani tata konko dala kabiri futata o konko dala allah taala natana sarikaw natana na ji kanje wo mota worowulo be fata kabiri wo mota worowulo be fata allah taala musa natana na allah taala dani allah taala natana na wo mota worowulo ala batula tawrawulo anata be wulindi katandi la ko kata allah taala atele si mo fano ada e fañu no ñame ñama asi wulindu no wala ñama fana o mo taworo wulolu fana wulita wala ñama allah taala ka wol wulindi ñine kamma fal tol bani israilolu fal si allah taala fal sala ne mo jeyi ñin ko men ni keta ali kontinande kabirim firawna ni musa ta keta ñola damento fo inata si bama inata kuntu bato firawna nala molu be fata israilolu wolle tutaje musa ni wolle tankata bar wo tankarin kola itulle be musa batandi kante koteke ba kamo jandi kan koteke sai be israila wulo kono ye nyatlim baytlim mukaddasila annabla musa koyo ko ali ngata bu baytlim mukaddasi ikaya ko qalu ya musa lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fazhab anta wa rabbuka fakatila innaha huna qaidun ikaya ko annabla musa ikaya ko ntoltita je ntita nyin dinkirato ko ngata dinkiramento bawo kele kela balle be nyin dinkirato sayite kilin nabitaje yinila allah taala ikaya ntolbe sila janne ngebatu ti hawlo kono ja allah taala ko beje itoli israilolo imanson ngaw kumo kakumo sutande wato fela banta iboti hawlo kono je allah taala nata nana kunku duntun subo walla yafo ko kunu subo bawo kuno nyinto molu ye nyo wali jele so sorobe oto bardu mobe sontal ko kunu subo lamo allah taala kon nata nana kunu subo le jindi israilolu kam ani subu munko ayo jindi kan dinkira men to wolu lala wotu mobe ti hawlo le kono israila wulo kono je imandum baytul makaddasi folo naata le mu falastini bankote allah taala wo jindi kay bo do mo ka allah taala wo nemo be ke bar han wo nyang imanson idul fon la nata fo allah taala ko ikaya ko yenyi men yikanyi men jindi to le nante do mo façon kilo wonu konta woni simama ikaya ndol man la fi wala ikaya ko musebe allah taala dan lan to lele ay sene fengolo ay woli jindi to liye ndol fon lo kar senoke ninga konta on ke na diata nyanga konta on ke kinoti sima ni la fito kala menti suwo ke woti da sa mo ni la fito kala menti sa ke woti fon lo kara falim fon lo kar senoke musa natana na allah taala dani allah taala woke wala tinna senonata ni wonta no
domoro ka jinan santole ni konto wato sita doron domoro jinan ye domoro domo fo kono e fa ha ibe wole to itol bani israel ibe je i kono nafulu tiba dole natana na o fa ngole natana na i kono nafulu tiba do fa sai malo momen nga nafulu te nyim fa wole be kono je iba fula ko kariñol lemu do ol fana ba fula kariñol lemu ye ñotumi sai mo malon ko ñi ñamite dam malu tema ibe o jakalole to anabla Musa nata yi ko anabla Musa ko ikayen tolla jang ikaye ko nafulu tiba do ikaye ko ye wole fa malon jumala fa anabla Musa ko akoyo ko ni so ale ni so ke sadati ale ni so fa ha ika fa annabi Musa wala lako ika ko Musa monandu sa en fo la fitam fe ala ba ngoy ko namo kende ba dole fa fata jang malo momen nga fa ite ka fanyo ka alni sofa Musa ko nta manke fe amoti ni ale men fo nyanka wala jabe Allah taala men fo nyanka wala fali akale ni sofa ika ko Allah taala ko ngani sofa sa en beni si façon jumala fala Musa nata na woni si façon le foye ikaya ko kumo nyi man koy mani so nyi na kenya man koy ma anabla Musa nata ni so nyi foye to lu fon lu ko sonta say ni so nyi say akoy tale Musa ya fa nyama kumo koy tale tabiri o ni so fa ye ni so nyi ya domo awo kulolu inata na wolle fadi nyola kabiri o wolu fadi nyola damento ce wonyi mem fa nafulu tiyo nyi mem fa akulolu fadin ta wala nyamaten a wulita a lota comme abe nyama nun kotoke akende ata Allah taala ni yoduhala tabin Allah taala ni yoduhala woce wona tanana abulo chodi afandin dindo ako wala afa ha ata fandin dimo wala yake wonyim fa nafulu te nyim fa yarafa bar hano nyawonya Israel lu manso ibeje be ali halole to Musa ni be wali halolo seje Musa ke bayata saya nata saya sita sai an bar janne anabla Musa bele Haruna la folo beleta anabla Musa nata bele anabla Musa beleta Israel jele kabira beleta bi mol ka fo jele Israel bar Palestine mu jeti baytle mukaddas anabla Musa ya sutura woleto anabla Musa la kaburo be woleto Rasul sallallahu alaihi wasallam wala fo ala hadisi sahih holu ako hanna diyata moliye aka sita ka sa dinkira fa tandi molla ka fa ko annabi Musa la kaburo le be jang o taala kaburo be baytul muqaddas jele annabi Musa la ko be do man men fono la leje bi be danna janne folo fo janne wati kote parce annabi Musa la kumo ata tuno la ten tariko liya samana nyamaten sayin abantale bari alanyim bannin ko la hani sayin ala balu kono ku ko telle ketaje minado mandin folalol fanatole ibo dinkira men to je o Allah taala natan annabi Musa belerin kola Allah taala natana Allah taala la kila dole ki ata Israel je ika faye ko hazakil wa hazakili Allah taala natana na wole ki kan yobe je won isate dole natana tara Israel kono je Allah taala natana na tawono albala nata wole jindi kan o sate molu nata nana bori ibe borte ko be borla sayala kabiri funtite tata futa ula antena dinkira dole to Allah taala nata fo saya malaika ko akaya ko nyul ko ka borante la na sayala na albala me ngajindi kay ko ka bor walla akaya ko tayete be niyomote be damentu o sate molu saya malaika fana nata kabira futatema ay be niyomuta wala to be fataje hazakil be tambola o sate wala to ayatara sate o mo be fata Allah taala akaya ko ila fitale nyimol mennu fata fo ila fitale ye kendo je bang akaya halla fita wala Allah taala ko hazakil ko Allah taala illa fita wala nyimol ngi kendo je Allah taala natana na o sate molu anatana ni dundi bele be wulita ibe Allah taala jayi kam wolumolu lala to li amiranu fo duniya kiro wala shitanu hazakil kitio hazakil ni wasate mol ko men tambita woltema wala mo nyenti annabi Musa ko men ngafale nyama kacabe kontinela
hani sai annabilahi musa a beleta ala belo kañanta ɗamen to fe wala mo israilati ya sutura ɗamen to wala mo baytul mukaddasite ala kaburoɓe baytul mukaddasi jeele nakaca nala nin allahu taala en so mina ɗuman nin fola men to hani sayin wala mata annabilahi musa anin kadara ko men tambite tema fo atata karaŋola je munatinna wo kuwo keta anin kadara fana tema muna ku tambita je nin allahu taala en so nakaca nala nsi ɗoman nin faali woto bitañi mina ɗanna janne alaman sola kayrola duniya alaman sola kayrola alkiyama mantaɓe alma allahu taala wo keñi aljana alma allahu taala wo dinna jahannama alaman ki salama allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasira